mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim, maka resmilah pengangkatan gonjong tabuah gadang ke lokasi pincuran gadang. Bismillahirrahmanirrahim. Ambo Sidi Bagindo, manitah lah Mustaf Marino, sambah kumbali ka dipahan ambo. Lalukan. Sairiang balam jo barabah, balam lalu barabah mandi. Sairiang salam dengan sambah, salam lalu sambah. Ha, lambek-lambek, indak paralu kancang tu. Ha. Nah, nyo mambasuah ka mamak-mamaknyo, angkunyo. Ketua, paralu batanai. Nah. Jago di bawah, jago di bawah. Istirahat dulu, istirahat dulu. Istirahat dulu. Tombak nan rabah lah ditagakkan, lah dirasuak manjariau. Di bawah pariah paran lah lakek tunggak, pilai lakek atok. Lah tagak di kaduduakannyo, sasuai mangkok manjadi, saukua mangkok takana. Lah diarak sakuliliang kampuang, lah samo manarimo kito. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Segala puji dan syukur kita ucapkan kepada Allah Subhanahu wa Taala, salawat dan salam kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karano seluruh kegiatan yang kita rencanakan lah terlaksana pada siang hari kini, yaitu meresmikan pincuran gadang Jorong Koto Hilalang, Nagari Balingka, Kacamatan Ampek Koto, Kabupaten Agam. Mudah-mudahan ini menjadi ikon kebanggaan dari Nagari Balingka. Nah, untuk itu, angku-angku, bapak dan ibu-ibu, sebelum kita akhiri seluruh rangkaian acara peresmian pincuran gadang, mari kita bermunajat dan berdoa kepada Allah. Semoga tampek iko dikunjungi oleh masyarakat kito dan terhindar andaknyo dari mara bencana. Mudah-mudahan nan datang kamari, iyo batua-batua, kalau disebut dengan wisata, betul-betul wisatanyo wisata budaya. Jadi, wisata yang beradab, bukan wisata yang lain-lain. Nah, mudah-mudahan ini akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Taala.